Sivaye Nama, Tiruchitrambalam. Welcome back to our program on a 360-degree view of Ninth Tirumurai. We have been going through the Ninth Tirumurai in various angles and as many languages as possible. And as part of that series, we are providing monthly one series on Japanese language. In that particular approach, today we are going to talk about one magnificent temple which is called as Gangai Konda Cholapuram. So today's speech is going to be a bird's eye view on Gangai Konda Cholapuram in Japanese language. And we all know the speaker. She is our a very ardent Shiva devotee, and at the same time, she is our favorite speaker as well as for Japanese language. Without further ado, I'm going to hand over the stage to Mrs. Meena Anand. She has been training and grooming all the way from kids to youngsters to adults, as in even in the office environment. She is grooming everyone in the Japanese language as well. She's a teacher and also she's a guide and coach and helping a lot of them in grooming their career with the Japanese language. So let's hear from her about Gangai Kota Cholapuram. Sivaya Nama, Tiruchitrambalam. シワへのティルチトランバラ。知恵の先生でいること、達人でいること、私たちを導いているアルラさんの足とアンナマレアさんの足も、神道と語と精神と崇拝します。こんにちは皆さん。今日私は皆さんにガンゲイコンダソーラプラお寺について話します。今まで私たちは第9ティルムレイにある14お寺の中に5つお寺を説明してみました。それあれば、ラジャラジェチャラムとイブ、タンジャイペリオコービル、ティッレイ・ナタラジャコービル、チダンバラム、ティアガラジャスワミコービル、ティルワルー、ティルヴィダイマルドゥー、マハリンガスワミ、サティアクリ、ベーダプリーシュバラ。今日、6代で私たちはガンゲイコンダソーラプラムにいるペルウダヤ神様について話します。このお寺はラージェンドラソーラによって建てられました。ラージェンドラソーラ王は伝説のラージャラージャソーラの息子さんです。彼も伝説の人です。タンジェイペリアコービルとガンゲイコンダソーラプラムは同じ建築です。最初にこのお寺の名前の理由を説明します。ガンゲイはインドの北にあるコーゴ川です。この川はシワ神様の頭から地球に来ていると言われています。そういう川を南インドに持ち込まれた。ラージェンドラ王、このガンガ沿岸部にあった国を買って、あの国の王の頭の上にガンゲイ水を持ち込まれた。シワ神様をこの水から寝るました。そうして、タンジェイペリアコービルにいるシワ神様もこの水から塗りました。これはラジャラジャン王の夢でした。後でガンゲイコンダソーラプラムお寺にライオン川を井戸は掘り、そこにガンゲ水を注ぎました。だから、この町とお寺はガンゲイコンダソーラプラムの意味はガンゲイの水がある町という意味です。この町は250年チョーラダイナスティの首都にありました。今、お寺にいるシワ神様はインドの中に、南インドの中にいる一番高いリンガムです。このリンガムは月中石入れて作ったリンガムです。だから、外に暑い場合はお寺の中に涼しくなります。そして、外に涼しく場合はお寺の中に暑くなります。陣は長さ560フィートは
320フィートの中にはある高いプラットフォームに立たれています。中央聖域の聖域では、神の主宰神でいるシバ神様がリンガムの形にいます。リンガムの高さは13フィートです。規定の円周は59フィートです。聖域のタワーの高さは180です。ナンディさんは島神様の乗り物です。ナンディさんは聖域に太陽光は反射するために面して配置されました。ラジェンドラ・ソーランから王になったみんなチョラダイナスティの王はこの神に体感しました。タワーだから皆さんもここに行ってプラハディシュワラの祝福をもらってください。今日の話に間違いがある場合はごめんください。ありがとうございました。皆さん、テルチットランバ。